E allora, noi con questi fiori, tieni, guardali, con questi fiori faremo la guerra. Cioè, noi sappiamo una cosa, che i fiori piacciono a tutti. Con i fiori si conquista un ragazzo, una ragazza. Con i fiori si annuncia una nuova nascita. Con i fiori ci si sposa. E con i fiori pure si muore, eh? Si mettono funerali, i crisantemi. Cioè, chistu è normale. E ora noi, da oggi in poi, la mattina all'alzabandiera, canteremo Ciuri ciuri, picchì tutti saremo presi dalla voglia di pace, di abbracciarci, di aiutarci, di lavarci a vicenda, di fare tutto questo insieme. Generale, chi fa di questa sorpresa? Ragione, proviamo, la nostra bandiera potremmo cantare Ciuri ciuri, perché noi abbiamo capito che ci sono a tutti quanti. Con i fiori ci si abbraccia. Che stai dicendo, Michele? Perché noi con i fiori abbiamo capito la fratellanza. La fratellanza militare, in modo che l'inno di battaglia sarà Ciuri ciuri. Ma adesso io poi è uscito fuori di questa cosa. Cioè, io non capisco di pensare. Se noi non ce lo permettono, ci tornare tutti, andiamo a fare nuovo KTS e pace, e non faremo più niente. No. Ancora mi stai concentrando. Mi concentro. E me lo studio nuovo subito. Ehi! Chi c'è proprio, eh?